koj thiab kuv wb tso moog los txim sib tsaug, txawm yuav sib hlub npaum li cas los yuav txim sib tau os. Es zoo siab thiab tsaug tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no los kuj yog txais tau ib lub me neej tu tu siab, kuj yog xa tuaj ntawm ib tug me kwv nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no thiab. Es nws kuj hais tias ua ntej no yuav piav txoj me dab neeg, ces thov fi lo lus no rau kuv tus me qub hluas nkauj hais tias, yog koj tau hnov lawm no ces thov koj ua tib zoo mloog kom tag thiab. Ntshe koj thiab kuv wb tso moog los txim sib tsaug xwb es kuv thiaj li tau tso koj ntsiag moo to tsis qhia rau koj paub. Nws kuj hais li ntawd thiab. Es yog li ntawd, txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laus lub me caij nyoog, kuv thov nquas hu thiab coj cov yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, peb los soj qab taug lw koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv zaj hauv no seb kuv ho yeej muab tham thiab muab piav tau tu siab thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Kuv tseem nco tau lub sij hawm thaum ntawd kuv muaj li 17 lub xyoo no, kuj yog tias tus tub hluas ncim ncua lawm thiab. Hais txog zoo zoo nraug mas yus kuj tsis zoo nraug thiab, hais txog tsab tsab mas yus kuj tsis tsab thiab, yus kuj yog thwb ntsuab ntsab ntawd. Ntawm peb lub zos no mas kuj yog lub zos loj thiab dav nyob ti ntsoov tsawv thiab, yog caij tsheb mas caij li 20 nas this no ces tuaj txog lub nroog lawm. Tiam sis tsis paub yog vim li cas li lub sij hawm thaum ntawd peb lub zos no ces kuj yog ib lub zos uas muaj nyuam tub coob kawg nkaus li, tsis muaj ib tug hluas nkauj li lauj. Tib pab niag muam thiab tib pab phooj ywg niag tub nkaus xwb. Kuj yog muaj tej tus hluas nkauj thiab tiam sis lawv kuj loj tas lawv kuj mus yuav txiv lawm. Yus phaum tom qab no hlob tuaj ces tsis tau ib tug hluas nkauj tham li os, ntshaw hluas nkauj tas zog li. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv tseem nco tau, yog lub sij hawm uas 7 hli yog lub caij uas cov cov liaj no ntag. Kuv kuj muaj ib tug tij laug thiab, tus tij laug no yog tij laug kwv tij, nws kuj hlob kuv li ib lub xyoos no nyob rau ntawm peb lub tsev no rau pem toj no xwb. Thaum ntawd kuv kuj nug kuv cov niag ntxawm hais tias tus tij laug no coj tau ib tug hluas nkauj los nrog nws cog liaj. Peb phaum hluas nim no mas hnov tsis tau hluas nkauj li os, vim rau qhov hais tias hauv lub zos no ces twb tsis muaj ib tug hluas nkauj ne. Yog tib cov muam xwb ces yus hnov hluas nkauj tuaj lub zos tshiab tuaj ces yus muaj muaj siab thiab xav mus pom seb zoo li cas na yom. Ces thaum ntawd kuv hais kuv cov phooj ywg hais tias kom peb mus saib no, tiam sis kuv cov niag ntxawm lawv kuj tsis kheev thiab, lawv tias cas yuav muaj plhuav luaj, yuav mus saib tej hluas nkauj tsam lawv tias yuav ntshaw hluas nkauj luaj thiab ces tsis paub cai li. Lawv kuj nthe li ntawd rau peb ces kuv thiab kuv cov phooj ywg peb kuj tsis mus thiab. Twb dhau li ob lub hlis lawm, ces muaj ib hnub kuv thiab kuv ib tug phooj ywg wb tseem nyob tsev xwb ces kuv tseem muab kuv lub xov tooj coj los kov kov. Peb phaum nim no mas kuj muaj xov tooj kov lawm thiab os, kov tau Facebook lauj tej lawm thiab. Yog li ntawd thaum ntawd kuv txawm pom ib tug hluas nkauj nyob hauv kuv lub xov tooj ces kuv txawm nias lub taub hau Hmoob mus. Twb dhau li ob hnub ces kuv tus hluas nkauj no mam li pom thiab nws mam li nias tuaj thiab nws mam li sau ntawv tuaj kuv. Nws sau ntawv tuaj tias, nws tias nyob zoo os no rau kuv ces kuv kuj tias aw nyob zoo. Kuv kuj twb rov qab mus thiab kuv kuj nug nws lub npe thiab nug xeem thiab nug lub zos nyob qhov twg. Thaum no nws kuj teb rau kuv, nws kuj hais tias nws lub npe hu li no thiab nyob rau qhov no tuaj. Kuv nug mas lub zos no mas kuj nyob ntawm peb lub zos no kuj nyob deb tsawv thiab mus li 3 xuab moos no yog caij tsheb. Nws kuj nug rau kuv hais tias kuv lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg puas kam saib daim duab rau nws saib. Thaum ntawd kuv kuj teb rau nws hais tias kuv lub npe hu no Tooj no, kuv nyob rau qhov no tuaj thiab. Kuv kuj xa kiag daim duab rau nws saib thiab ntag. Thaum ntawd nws pom kuv daim duab ces nws kuj sau ib tsab ntawv tuaj rau kuv hais tias nraug Hmoob cas zoo nraug luaj. Thawj zaug yus pom hluas nkauj tsab ntawv no mas ua rau yus zoo siab thiab muaj siab kawg nkaus li. Kuv kuj sau kiag tsab ntawv rau thiab kuv kuj hais tias kuj tsis zoo thiab. Thaum ntawd kuv tseem nug hais tias nws puas tau muaj hluas nraug thiab puas tau muaj tus nyob rau hauv lub siab no, nws kuj teb rau kuv hais tias hluas nraug mas nws kuj muaj lawm thiab nws tus hlub thiab nws twb sib tso tau li ib lub hlis no lawm. Kuv kuj nug hais tias yog li ntawd nkawd twb sib tham tau thaum twg los lawm. Nws kuj teb rau kuv hais tias nkawd twb sib tham tau tsib lub hlis no lawm thiab. Tiam sis tsis paub yog vim li cas li nws tus hlub thiab nws txawm sib tso tau ib lub hlis no lawm thiab. Lub sij hawm no mas yus kuj tsis tau mob siab thiab os, vim rau qhov hais tias nws kuj tsis tau lees txais yog yus tus hlub thiab ne yom. Ces thaum ntawd kuv kuj nug rau nws hais tias yog li ntawd nws puas kam txais kuv ua nws tus hlub thiab. Tus hluas nkauj no lub npe hu no Mim no, nws yog xeem Hmoob Ham. Me qub hluas nkauj, yog hais tias koj tau hnov lawm no ces kuv paub hais tias koj yeej yuav paub xwb, tiam sis kuv yuav tsis hais koj lub npe. Yog li ntawd thaum no kuv tus hluas nkauj no thiab wb kuj sau sau ntawv li ntawd thiab sau ces nws kuj txais kuv ua nws tus hlub thiab. Thaum ntawd nws thiab wb mas sau ntawv zoo thiab sau ntawv qab zib tshaj plaws li. Tsis paub yog vim li cas li, sau ntawv tau ob hnub xwb ces nws lub xov tooj kuj puas lawm thiab los yuav cas, kuj tsis sau ntawv tuaj kuv lawm. Kuv sau npaum li cas mus los nws kuj tsis teb thiab nws kuj tsis sau li. Twb dhau li ib lub hlis no, kuv sau sau tsis tau nws ces kuv twb nco qab nws lawm thiab os. Lub caij no mas yog lub caij uas peb twb tuaj kawm ntawv rau nram nroog no lawm thiab. Muaj ib zaug kuv rov qab online ces kuv txawm pom nws ces kuv rov qab hu maiv rau nws. Kuv nug nws tias cas ib ntu no koj tsis teb kuv li lawm? Thaum no nws kuj hais rau kuv hais tias twb yog nws lub xov tooj poob dej puas lawm thiab tuag nws coj mus kho tas no mas tau xwb. Tiam sis thaum no mas kuv twb pom nws uas thiab nws ib tug hluas nraug nyob nws lub xov tooj na, nws twb coj los teb ib daim uas duab tiam sis kuv kuj tsis paub thiab. Nws muab teb dub dub li ntawd ces kuv saib zoo nkaus li tib lub taub hau xwb ces kuv kuj tsis paub. Twb yog tom qab no kuv mam li saib zoo zoo ces kuv mam li pom nkawd kuj yog sib khawm thiab nkawd thaij duab li ntawd ne yom. Kuv hais tias yog li ntawd tsam no koj ua dab tsi? Lub sij hawm no mas yog lub sij hawm uas 8 moo tsaus ntuj no ces nws kuj mus nrog nws cov phooj ywg lawv haus cawv thiab haus npias ces nws quav quav npias tas zog. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws quav quav npias li nws tu tu siab. Nws hais li ntawd no vim rau qhov tias thaum qaug npias thiab nws hais li ntawd ces kuv tias yog li ntawd no ces kuv tuaj tos koj nawb. Lub sij hawm no mas nws thiab kuv mas twb tsis tau sib ntsib ib zaug li. Kuv hais li ntawd mas nws kuj hais tias tuaj ces tuaj xwb. Nws kuj hais li thiab. Vim kuv lam dag xwb os, lub sij hawm no mas kuv tseem ua kawm ntawv thiab ces kuv kuj tsis mus thiab. Kuv hais li ntawd ces nws kuj hais tias mus ces mus. Kuv kuj hais tias yog li ntawd lauj no ces kuv tuaj tsis tau thiab es koj mam mam mus tsev. Thaum no mas kuv tus hluas nkauj ib leeg xwb mas nws hais lus rau kuv mas hais lus zoo thiab hais quaj hais quaj ne yom. Ces nws thiab kuv hais lus ces ib pliag nws mus txog tsev kuv tias yog li ntawd lauj no ces koj pw os, koj qaug qaug cawv thiab ces koj pw, ces tej hnub kuv mam li tuaj saib koj. Nws kuj hais tias aw li ntawd. Thaum ntawd ces kuv kuj muab xov tooj khwb lawm thiab ces kuv kuj los saib kuv cov ntawv lawm. Yog li ntawd dhau mus li ob hnub thiab tus hluas nkauj thiab wb mam li soj txog ntawv thiab ces kuv mam li hais tias yog li ntawd kom uas nws nyob tom tsev kuv mus ntsib nws es saib nws puas muaj hluas nkauj, yog muaj hluas nkauj lauj no ces hu ib tug hluas nkauj rau kuv ib tug phooj ywg thiab wb ob leeg ua luag tuaj. Kuv tus hluas nkauj no thiab kuv tus hluas nkauj tus niam laus mas nkawd yog me nyuam uas me nyuam ntxaib ne yom. Nkawd yog me nyuam ntxaib ces nkawd zoo nkaus tib yam li ne yom. Ces thaum ntawd kuv yaum kuv tus phooj ywg thiab wb ob leeg mus. Wb mus txog tod no ua li cas nkawd tuaj ob tug loj siab ntshua thiab. Kuv saib nkaus cas tsis paub kuv tus hluas nkauj yog tus twg li, kuv kuj tsis tau paub thiab ces kuv tsa tsa muag vim rau qhov hais tias yus tsis tau tham hluas nkauj thiab ne yom, ces tsa tsa muag hluas nkauj tas zog. Ces thaum ntawd wb mus txog ncua xwb ces ob tug hluas nkauj no kuj tawm tuaj thiab. Kuv tus hluas nkauj yog tus ua ntej ho tus ua qab ces yog tus hluas nkauj tus niam laus na. Ces nkawd tuaj txog ntua xwb ces kuv tus phooj ywg no nws nqis tsheb ho kuv tseem nyob saum tsheb thiab. Kuv uas npog ntaub qhov ncwg zoo tas zog ces tsis kav ua pa li. Thaum ntawd kuv tig tig mus tid ces nws kuj nug hais tias Tooj yog tus twg ne yom? Thaum ntawd nws nug li ntawd ces kuv tus phooj ywg txawm taw tes rau kuv tias yog tus tom no. Thaum no kuv tus hluas nkauj thiaj li tau los tom kuv. Tsis paub tias lub sij hawm no kuv tus hluas nkauj no nws xav nws li cas li, nws kuj tsis tsa muag rau kuv li thiab. Nws txog ncua ces nws txawm hais hu kuv thiab hais tias neb tuaj lawm los no. Kuv kuj tsis hle ntaub npog qhov ncwg thiab ces kuv kuj hais tias aw tuaj kawg. Lub sij hawm no mas yog tsa tsa muag hluas nkauj tau nrog hluas nkauj tham thawj zaug no mas tshee tas zog na. Ces kuv tus hluas nkauj no thiab tsom tsom teeb kuv ces nws kuj hais tias ub, nej mas zoo nraug kawg li, tiam sis zoo li tsis thooj tus hauv xov tooj xwb. Thaum no kuv tus hluas nkauj no nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv hle kuv daim ntaub npog qhov ncwg no thiab nws thiaj li pom kuv. Kuv kuj kam thiab kuv kuj hle kiag kuv daim ntaub npog qhov ncwg no thiab ua cob xub ntxiag. Kuv tus hluas nkauj thiaj li tau kab kiag teeb rau kuv thiab hais tias cas nej zoo nraug luaj li. Thaum no hluas nkauj qhuas no thiab mas yus haj yam zoo siab thiab haj yam muaj siab thiab kuv kuj nyob twj ywm thiab xwb. Yog li ntawd thaum no kuv thiab kuv tus hluas nkauj thiab peb nyob nyob kwv yees li 10 moos mus rau 11 moos no lauj, kuj yog lig tsawv lawm thiab ces kuv tus hluas nkauj txawm nug rau kuv hais tias kuv puas tau tsaug zog. Kuv kuj hais tias kuv kuj tsaug me me lawm thiab os, es koj puas tau tsaug zog na? Kuv tus hluas nkauj hais tias tsam no tsaug zog lawm es koj thiab koj tus phooj ywg neb yog tias neb tsis tau mus lauj no ces koj nrog kuv, wb mus pw peb lub tsev kaj ntug neb mam li mus. Thawj thawj zaug no hluas nkauj hais li no mas ua rau kuv muaj ntsis tshee thiab. Yog li ntawd thaum no hluas nkauj hais li thiab ces kuv kuj nrog kuv tus hluas nkauj no wb mus pw, ho kuv tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj nkawd no ces nkawd kuj nyob pem thiab. Thaum no wb los txog ntawm no kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv twb pw tag lawm thiab lig lig lawm thiab ces kuv tus hluas nkauj mas mam qhib lawv qhov rooj thiab. Thawj thawj zaug yus mus nrog hluas nkauj pw hauv hluas nkauj tsev mas thiaj li txaus ntshai tias yus tshawb tsam uas hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv los muab yus ntes tshom yus ua leej twg ntshai ne yom, ces yus kuj ntshai thiab ces kuv kuj tsis tshua kam mus thiab. Tiam sis thaum no kuv tus hluas nkauj kuj tuav tuav kuv tes thiab cab kuv ces wb kuj mus hauv lawv lub tsev. Ces kuv tus hluas nkauj thiab kuv tus hluas nkauj tus niam laus nkawd mas nkawd muaj nkawd tsaj, nyias pw nyias lub tsaj thiab ces kuv tus hluas nkauj thiaj li tau mus kho kiag chaw thiab ces kuv mus nrog kuv tus hluas nkauj pw. Thawj thawj hmo kuv tus hluas nkauj wb sib ntsib xwb wb twb muaj txoj kev sib hlub lawm. Kuv tus hluas nkauj no mas tsis paub tias nws twb tham pes tsawg tus hluas nraug los lawm. Ces thawj thawj hmo xwb ces wb tau nrog hluas nkauj pw thiab twb tau muaj txoj kev sib hlub na. Ho hais txog ntawm kuv no mas kuv tsis tau tham ib tug hluas nkauj uas xwb npaum no thiab kuj tsis tau dhau ib tug hluas nkauj ne yom. Ces thaum no kuv tus hluas nkauj wb muaj txoj kev sib hlub no tag thiab ces wb yam yam sib nco lauj. Thaum no kuv tus hluas nkauj no thiab wb kuj tham tau ntev heev los lawm. Ces txawm muaj ib zaug kuv rov qab yaum kuv ib tug phooj ywg thiab wb rov qab mus dua no. Wb mus txog tod peb nyob nyob kwv yees li 10 moos no, ces kuv tus hluas nkauj txawm nug kuv hais tias peb nyob lub zos no nyob rau qhov no qhov no puas paub tus no. Nws kuj piav piav rau kuv tias kuv kuj tias kuv paub thiab, tus no yog kuv ib tug tij laug kwv tij xwb nyob ntawm uas peb lub tsev no pem toj no xwb. Kuv kuj nug hais tias yog li ntawd nej sib paub thiab los? Nws kuj tsis kam qhia kuv thiab os, tiam sis kuv yuam yuam thiab ces nws kuj hais tias tus no yog nws tus qub hluas nraug xwb. Tiam sis lub sij hawm no mas yus kuj tsis nco qab mob siab thiab vim rau qhov tias kuv tus hluas nkauj no ces nws kuj tham hluas nraug coob thiab ne yom. Ces kuv kuj tsis nco qab mob siab thiab, ces kuv kuj kav liam xwb. Ces kuv rov qab nrog kuv tus hluas nkauj no mus pw lawm xwb. Twb dhau tsis ntev lawm thiab os, kuv tus phooj ywg uas kuv tus tij laug no na, nws kuj paub hais tias kuv tham nws tus qub hluas nkauj lawm thiab, tiam sis nws kuj tsis xav li cas thiab vim rau qhov tias nkawd twb sib tso lawm thiab. Ces txawm muaj ib zaug kuv rov qab yaum kuv tus tij laug thiab wb rov qab mus dua. Wb mus txog tod nkawd kuj tos ib zoo thiab peb rov qab mus pw. Peb pw pw kwv yees li 10 moos no lauj. Thaum no kuv tus hluas nkauj no ib tseem pw pw no ua li cas thaum ntawd kuv txawm pom lub teeb ib niag ntsa thiab no mus mus kev. Tib niag pliag xwb ua cas tsau tau qhov cub cig plawg lawm thiab lauj. Ua rau kuv haj yam ntshai os, lub sij hawm no mas kuv ib ce mas kub lug thiab txias zias. Yus noog yus ib ce mas txias zias thiab kub lug xwb os. Kuv ib ce fws tas ib ce fws tuaj li, kuv mas ntshai kawg nkaus li. Hauv lub siab mas xav tias ntshe zaum no ntshe yuav kawg yuav poj niam li lauj. Yus lub siab yus tseem xav ua hluas kawg nkaus li, thiab yus tseem yog tub hluas thiab ces yus kuj tsis tau xav yuav poj niam thiab ne yom. Ces thaum no ib niag pliag xwb ces kuv tus hluas nkauj niam thiaj li hais tias, yus lias thiab koom laus sawv los kuv nrog neb hais lus seb. Kuv tus hluas nkauj thiaj li luag luag thiab tsis teb rau kuv tus hluas nkauj niam thiab nws kuj hais tias, tsam no kuv niam sawv seb koj yuav ua li cas os. Thaum kuv tus hluas nkauj hais li no thiab mas kuv haj yam ntshai os. Kuv tus hluas nkauj niam thiaj li hais tias, Mim, hu koj tus Hmoob ko los nrog kuv hais lus ib niag pliag seb. Kuv tus hluas nkauj thiaj li hais kuv ces kuv kuj tawm mus nrog kuv tus hluas nkauj no niam hais lus thiab. Thaum no kuv kuj sawv mus nrog kuv tus hluas nkauj no niam hais lus thiab. Kuv tus hluas nkauj kuj lawv kuv qab thiab. Wb txog ntua ntawm qhov rooj xwb kuv saib no ua cas kuv tus hluas nkauj niam no lub ntsej muag mas doog ntshav tas li, thiab o tej thooj thiab ntsuab tag. Vim rau qhov tias thaum ntawd ntshe kuv tus hluas nkauj niam thiab tus hluas nkauj txiv nkawd kuj tsis sib haum thiab ces nkawd kuj sib ntaus me ntsis thiab, ua rau kuv tus hluas nkauj niam no lub ntsej muag o tas li. Kuv mus txog ntua xwb nws niam kuj muab tog rau kuv zaum thiab nws kuj nrog kuv hais lus. Nws kuj hais tias, Me tub, koj lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg tuaj? Koj tuaj tham tham kuv tus ntxhais no na ces koj puas yuav nws? Koj saib kuv tus ntxhais no mas tib tug dab li dab tuag thiab cuag poj ntxoog no xwb koj puas yuav mas? Nws niam txawm nthe li ntawd ces kuv kuj ntshai thiab. Kuv thiaj li tau teb rau me niam hais tias, Niam ntxawm, lub sij hawm no kuv tseem kawm ntawv thiab, tos kuv kawm ntawv tag tso kuv mam li yuav puas tau. Thaum no ces me niam thiaj li tau teb hais tias, Yog kiag lawm los mas, thaum ntawd Mim muaj ib tug hluas nraug tim nej ko na. Mim tus hluas nraug ko dam dam, Mim tuaj ntsia Mim mus rau ub rau no. Thaum kawg muab Mim tso Mim quaj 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 cuag dev nqov ntuj xwb. Lawv mam saib tsis taus peb li na me tub na, yog tias koj yuav mas yuav, koj tsis yuav mas hnub twg kuv tuaj nrhiav koj tim nej tsev mas koj txhob tu siab kiag na. Haj cas ua rau kuv ntshai kawg nkaus li thiab kuv ib ce mas nto fws lug xwb. Thaum no Mim niam paub tias kuv ntshai dhau lawm thiab ces Mim niam kuj hais rau Mim hais tias, Mim, mus kho chaw koj tus Hmoob neb pw, tsam no lig lig lawm thiab. Mim thiaj rov qab mus kho chaw, kuv thiaj li tau coj kuv rov qab mus nrog Mim pw lawm. Txij ntua li thaum ntawd los kuv raug Mim niam hem ib zaug ntawd ces kuv poob plig lawm thiab kuv kuj ntshai lawm thiab na, vim rau qhov tias yus tub hluas thiab yus kuj tsis tau xav mus yuav poj niam thiab. Txij ntua li thaum ntawd los ces kuv kuj tsis mus tom Mim lawv li lawm thiab. Kuv kuj tsis hu xov tooj rau Mim thiab ces Mim kuj hu xov tooj rau kuv thiab Mim kuj hais tias, ua li cas kuv yuav siab phem ua luaj tau peb hnub no kuv tsis mus tom Mim lawv li lawm. Es puas yog hnub ntawd Mim niam hais li rau kuv es kuv ntshai thiab kuv tsis kam tham Mim, thiab kuv tsis kam yuav Mim puas yog? Kuv kuj hais rau Mim hais tias lub sij hawm no ces tseem yog lub sij hawm uas peb xeem ntawv thiab, es kuv kuj tsis xyeej tuaj xwb. Mim quaj quaj rau kuv thiab Mim kuj hais tias kuv paub kawg los mas, peb tsis zoo nkauj thiab peb dab dab tuag xwb es nej thiaj li tsis nyiam xwb, es nej thiaj li tsis kam tuaj tom peb lawm puas yog? Ntsia ntsia Mim thiab kuv kuj hais zoo zoo rau Mim xwb, lub sij hawm no mas kuv paub ntsoov tias kuv txhaum lawm os, ces kuv kuj ua lub siab tus tus thiab hais lus zoo zoo rau Mim xwb. Lub sij hawm no kuv yeej paub lawm hais tias Mim lub hom phiaj Mim los yuav kuv, Mim xav los yuav kuv ua neej nrog kuv tus tij laug no xib tw xwb, ces txawm yuav yuav tau los ua lub neej tsis sov siab lawm ces kuv kuj tsis yuav thiab. Mim hu xov tooj tuaj kuv los kuv kuj tsis txais thiab kuv kuj tsis teb li. Muaj ib hnub ces Mim txawm muab Mim ib tug phooj ywg lub xov tooj hu tuaj thiab Mim quaj quaj thiab Mim tus phooj ywg kuj nrog wb hais lus thiab kuj hais rau kuv hais tias kom kuv mus saib Mim thiab Mim quaj quaj thiab kom wb rov qab los sib hlub zoo li qub. Kuv kuj tsis kam thiab kuv kuj hais tias kav liam os, twb sib tso lawm ces cia nyias mus nyias es nyias mus nrhiav dua tus tshiab xwb thiaj li kaj siab. Thaum ntawd Mim kuj hais rau kuv hais tias, Tooj, cas koj yuav siab phem ua luaj? Yog koj tsis yuav kuv no ces hnub twg koj hnov kuv lub moo tuag thov kom koj tuaj saib kuv ib muag thiab nawb. Thaum no mas Mim muab Mim lub moo tuag hais rau kuv xwb mas kuv haj yam ntshai thiab lauj. Hnub ntawd mas kuv ntsoov pob ib hnub li, kuv tsis kam hais lus thiab kuv ntshai tshaj plaws. Kuv thiaj li tau ntsia Mim zoo zoo thiab kuv thiaj li hais tias yog li ntawd lauj no ces hnub no koj txhob li cas os, tswj koj tus kheej kom tus thiab es hnub ntawd kuv mam li tuaj saib koj. Yog li ntawd Mim kuj yeem thiab ces hmo no kuv kuj yaum kuv tus phooj ywg thiab wb mus saib Mim nkawd. Thaum ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb mus txog ntua xwb Mim kuj pom dheev kuv thiab Mim kuj dhia los puag nkaus kuv, Mim kuj quaj rau kuv thiab Mim hais rau kuv tias kuv yog siab phem ua luaj. Lub sij hawm no kuv kuj tsis ceev faj thiab os, ces Mim los txog ncua xwb ces Mim tsawv nkaus kuv caj dab thiab Mim tib kaug rau ces mob tshaj plaws li lauj, ua rau kuv zws laug los thiab. Lub sij hawm no kuv npau taws ceev thiab mas kuv nyem hlo ntsis kuv twb yuav los ntaus tiam sis kuv kuj xav tias kav liam cia nws tom nws, cia kom nws siab nqis xwb nws mam tso. Thaum no ces Mim tom kuv tag ces Mim kuj tso thiab tiam sis Mim tom kuv lub caj pas no ces sawv hlo lub pob suab ces kuv kuj hais lus tsawv zog lawm thiab, ua rau kuv mas npau npau taws tas zog. Peb kuj nyob nyob txog ncua li 4 moos yuav pom kev no lawm thiab kuv kuj hais rau Mim hais tias hmo no yog hmo ntawm kawg ntawm koj thiab kuv wb lawm xwb. Yog muaj dab tsi lauj no ces koj kwv hais kom tag, es txij hnub no mus koj thiab kuv wb ces cia ua neeg sib paub dhau kev lawm xwb os mog. Thaum no Mim quaj quaj thiab Mim hais rau kuv tias cas kuv yuav siab phem ua luaj li, tiam sis kuv kuj tsis noog thiab kuv kuj tawv kawg nkaus li thaum no na. Ces kuv hais hais thiab hais ces kuv tus phooj ywg wb los tsev ces kuv kuj nyo nyo thiab. Lub sij hawm no kuv nyo nyo ces kuv tsis paub tias Mim tsawv nkaus kuv ib tsob plaub hau, Mim dob kuv ib tsob plaub hau. Tsis paub tias nws dob kuv tsob plaub hau no mus dab tsi thiab os, ces kuv kuj tseeb tseeb thiab. Kuv kuj hnov lawv tej laus hais tias yuav mus ua nkauj ua nraug, hluas nkauj dob yus cov plaub hau no mas yus kuj tsis zoo thiab no ces kuv kuj tseeb tseeb tau tsob plaub hau no lawm lawm thiab. Ces thaum ntawd los Mim ua li no tsawv tsawv rau kuv ces kuv kuj ntshai thiab ces kuv kuj tsis mus tom Mim lawv li lawm. Txij ntua li thaum ntawd los ces Mim thiab kuv wb tsis sib paub li lawm. Thaum ntawd Mim wb kuj tso tau tsis ntev thiab ces kuv kuj muaj ib tug phooj ywg nyob peb lub zos thiab. Nws kuj paub hais tias Mim thiab kuv wb twb sib tham lawm thiab tiam sis tsis paub yog vim li cas li lauj. Nws kuj mus tham Mim thiab Mim los kuj tham nws. Nkawd kuj yog sib tham tau ib niag ntu ces kuv tus phooj ywg no thiab nkawd kuj sib tso lawm thiab. Tau tsis ntev kuv kuj pom Mim muaj ib tug hluas nraug thiab Mim tus hluas nraug nkawd kuj sib sib hlub tas zog, npaj tso qhov sib yuav lawm xwb. Tiam sis thaum uas Mim thiab wb sib tso no los Mim kuj hu hu xov tooj tuaj kuv thiab kuv kuj nrog Mim hais lus thiab. Tau tom qab no kuj tsis noog moo lawm, tsis paub tias nws yuav txiv lawm los tsis tau. Kuv me nkauj Hmoob qhia rau koj paub hais tias tav ntuj no kuv tseem tsis tau muaj poj niam os. Txawm hais tias tav ntuj no tsis tau muaj poj niam los tseem nco nco ib tug nkauj Hmoob li koj, tiam sis tav no kuj tsis hnov koj lub moo lawm thiab. Xyov koj twb mus yuav txiv lawm los tsis tau, tiam sis yog tias koj tau hnov lawm no ces thov koj ua tib zoo mloog thiab txhob luag thiab txhob thuam nawb. Es zoo siab thiab rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws zoo siab ntau uas hnub no los kuj yog txais tau ib lub me neej, kuj yog xav tuaj ntawm tus me kwv no thiab. Es yog li ntawd txoj me dab neeg no kuv kuj yuav muab piav xaus tso tseg li no xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg nej kuj caum kuv los txog tav ntuj no txhob nco qab like, subscribe pub rau kuv thiab. Es kuv muaj lus zoo siab ua tsaug ntau.